ne mala hedi. Boyfriend girlfriend ne. Chere chetu de, chere chetu. Nangkroikre. Baby pen, koko pen. रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का मुक्की नहीं। Hey, y'all, come look at this. Single pute, neli san de, neli san single pute. Athema non ne Durga Puja nanglelo, alam nang ke Durga Puja nanglelo. Bang hajar le, BF, GF chin lo lo. Neli ke lahai system lo. La non son son na dom lang subi explore lo ide ke Durga Puja ta. Durga Puja ta dunde. Festival ta dunde, air dunde neli ke non ne. Non ke single life ke enjoy lokpo neli mena si athema madi kedamtang apor na ning oi da oi nama ke ning karong lokpo. Lasi nanglitum mala hedi boyfriend girlfriend ne. Chere chetu de, chere chetu. Nangkroikre ne ke la arloso pen lapu, lapu he. Dori de, dori. Non next mama la Facebook along lason photo mane ke-upload la festival ahut. Baby pen. Koko pen. Lason a-video he. Non ke mandin ta ne post jat post de. Ne lang mane pila son ne lang masi ne. Lasi choklo la nang ning chibi ne post jat post de.